سلام، عسلامة، مرحبا بكم عند les saveurs de la Turquie avec Naziha. Alors, اليوم إن شاء الله, on va vous préparer, je vais partager avec vous la mousse d'aubergine turque, bien sûr. Alors, les aubergines, شوفوا نتوما شحال تحبوا ديروا suivant la quantité اللي راكو حابينها. Alors هنا pour 5 aubergines رقيقين، هاد الرقاق هادو انا شويتهم على la gazinière, c'est-à-dire فوق الفورنو, pour avoir le goût fumé. C'est juste pour avoir le goût fumé, parce que لو كان نقدروا نحطوهم في ال four, mais لو كان نحطوهم في ال four ما يجوناش aussi bons كيما فوق الفورنو. Voilà, donc هام ليك انا شويتهم. مور ما شويتهم وبردوا دوك نقيهم et je vais les couper en petits morceaux. Donc واش نسحقوا في la mousse d'aubergine? نسحقوا le yaourt nature, نسحقوا environ yaourt nature 4 مغارف تاع العشاء معمرين، ونسحقوا تاني une cuillère à soupe معمره pleine، مغرف تاع العشاء معمر تاع le kaymak, le kaymak maison. Je l'ai préparé à la maison. D'ailleurs راهو اي كاينه او كاين ال live تاعو اللي درتو فوق سفرجل. Donc voilà, c'est le kaymak maison. Kaymak, c'est la crème fraîche, c'est comme la crème fraîche. Donc voilà, وعندنا الملح وعندنا شويه فلفل حار، شويه نعناع يابس. Ça, c'est pour la garniture، تسمى ما نديروهش لداخل، c'est facultatif، كيما تحبوا نتوما. Donc voilà, انا نقي d'abord les aubergines et ونكملوا الباقي ان شاء الله. Donc voilà, هنا مور ما نقينا les aubergines، على بالكم les aubergines مشويين قد ما نديرو مربيين يجيونا قلال، mais la mousse d'aubergines هادي c'est كميات، c'est une salade. على بالكم هنا في الترك les Turcs, ils adorent، يحبوا بزاف les aubergines، يحبوا les aubergines ياكلوهم. Il y a plusieurs, c'est varié. و puis في les restaurants turcs يحطوا هاد la mousse d'aubergine، يحطوها comme entrée، اكرام يعني. حنا ما كانش نقطعوها بزاف parce que درك نحطوها مع le yaourt nature et tout, et puis on va la mixer. Alors même الا قعدوا هكذا des petits هكذا تخشات صغيورين كحوله, c'est pas grave, c'est bon. بسم الله. Alors قلنا نديرو هنا في هاد la quantité راني درت 3 cuillères تاع العشاء تاع ال yaourt nature. عندي une bonne cuillère pleine de kaymak, ça donne un goût extraordinaire. Et puis كلشي bio، كلشي يعني ماكله صحيه. البدنجال، alors باذنجال, les aubergines ما راهوش مقلي، donc مشوي على الفرنو, c'est très bon. Et puis le yaourt nature تاني و le kaymak maison تاني c'est extra. Donc انا الملح ندير نص مغرف تاع القهوه تاع الملح، ومن بعد je goûte ويلا خصني نزيد. Donc voilà, moi je vais mixer le tout. Voilà, هنا مور ما on a mixé le tout. Voilà كيفاش تجي. Alors je vous assure والله العظيم هاد la salade هادي، هاد la mousse هادي d'aubergine توليو ما تقدروش تصبروا عليها. Elle est très très bonne، بنينه. Et puis même في رمضان، في ساد الايام، تتكل في كل وقت، plutôt تتكل. تحبوا ديروا لها un filet d'huile d'olive، c'est possible aussi. Voilà. Alors, pour le sel, je vais goûter, bismillah. والله succulent, ما شاء الله. Très très bonne. Alors, أنا نزيد لها شوية فلفل حار. Et puis شوية نعناع يابس. Bon، هاد الحار هذا ماهوش حار بزاف، راهو mousse. Ça donne un bon goût مع les aubergines. Et puis اللي ما يحبش الحار y a pas de problème، ما ديروهش. Donc ديروا نعناع يابس، تحبوا تخليوها هكذاك غير un filet d'huile d'olive aussi، c'est possible. Donc voilà, هايليك la salade، la mousse d'aubergine. إن شاء الله تجربوها parce que elle est très très bonne. Essayez-la. وإن شاء الله تاكلوها بالصحة والهنا. Voilà, c'est une mousse très rapide, très facile à faire et très bonne et c'est très très bon pour la santé. Voilà, ان شاء الله تعجبكم la vidéo هذه، وان شاء الله vous allez essayer la salade et vous allez l'adorer، وادعيوا لي بالخير وبصحة عليكم. مع السلامة، في الملتقى ان شاء الله. السلام عليكم.